Scena siódma, Podstolina. O niebo! Co za hańba! Okropny mój stanie! Pociągniona w tak mocne wdzięku w ukochanie. Widzę cię. Widzę się pogardzoną. Ten zdrajca swawolny moje serce zapalał, sam od ognia wolny. Już wtedy inną kocha, czcigodną rywalkę. Żadną z tobą nie snaską, ani pójdę w walkę. Owszem, w zakład szacunku i przyjaźnia chęci. Miło mi, że dla ciebie miłość mą poświęci. Bój się jednak od niego. Ten, co jedną zdradzi, ściąga plamę, której cnót tysiąc nie zagładzi. Stało się, jedno tylko mam rozpaczy drogę. Otóż i on chciałabym uniknąć. Nie mogę. Scena ósma. Podstolina, Fircyk. Fircyk. Na wieczną rzeczy pamięć niech się dziwią wieki, do publicznej manuskrypt szleł biblioteki. Będzie to w dziejach naszych pamiętna epocha. Pierwszą szczerze kochałem, pierwsza mnie nie kocha. Trudnoż sobie w łeb strzelić, co naddadzą żale. Najprzyzwoiciej zrobię, kiedy się oddalę. Będzie mnie to kosztować dzień jaki tęsknicy, ale się pomszczę wzgardy, wzgardą mnie wdzięcznicy. Przepraszam, Podstolino, masz we mnie natręta? Może pani przerwałem szacowne momenta wesołej spokojności? Mniemać bowiem trudno, żeby cię troski jakie czyniły odludną. Osobność jest lekarstwem na serce rażone. Miałażbyś jej potrzebę? Ty, co razisz one? Triumfuj, chlub się nad to mocne wdzięki twoje. Unikając ich jarzma, bawić się tu boję. Jedna tylko ucieczka mocy ich wystarczy. Pozwolisz, że użyję tej dla siebie tarczy. Żegnam cię, Podstolino. Jeżeli im w tym krzywy, że cię tak wiele kocham, jak nieszczęśliwy, daruj, a to ostatnie z serca upewnienie, nagrodź mi choć przez jedno z litości spojrzenie. Ani tego? Tak mocno masz zaciętą duszę? Adieu, pani. Cóż to? Jedziesz, baćpa? Muszę. Dokąd? Tam, gdzie mnie smutek i rozpacz zagrzebie. Mimo wzgardę ostatecznie wiernego dla ciebie, po cóż bym miał tu zostać? Te okropne włości, świadki dziś mego wstydu, jak były miłości, stawiłyby mi srogie, choć nieme obrazy mojego odrzucenia i twojej urazy. Wiem wszystko, Podstolino. Mam na moje szkody z ust wiarygodnych twego zdradziectwa dowody. Kochasz innego. Wszakże mało tym zrażony, gotowałem łzy, rozpacz i ten krok zgardzony. Sroższe twoje nad wszystkie obelgi milczenie zapowiada mi wieczne z tych miejsc oddalenie. Jakże żadnej mi na to nie dasz odpowiedzi? O serce pełne fałszu, czoło bite z miedzi. Czy możesz takim tonem sam pełen szkarady oczyszczać się i na mnie z własną zwalać zdradę? Kto zmiennik, jeśli nie ty? W jakim do nas celu przyjechałeś? O jakim zamyślasz weselu?
wszedłszy z inną w umowę, człowieku nieprawy. Gdy się do mnie umizgiwał, chciałeś mej niesławy? Co? Jako? Kto to mówił? Bo przysięgam, że nie. Milczłaś pan. Chociaż świadka rzeczy nie wymienię. Wiem jednak, że się kochasz w cnotliwskiej hrabinie. Znam ją. Równie pięknością, jak cnotami słynie. Godna ona największych ofiar, lecz nie z moją hańbą. Nie takie dla niej triumfy przystoją. Niestety, gdyby mnie też zwiodły te zaloty, na jakie nie byłabym wydaną z gryzoty? Żal z kochania, wstyd wzgardy, z niepewności zawiść. Słałabym łzy za tobą. Przekleństwo, nienawiść. Ach! Samo pomyślenie o tym mnie zabija. A to prawdziwie istna jest Babilonia. To Pawła, a to Gawła. Co mi tam do ładnej hrabiny? Piękna, prawda, nie ma wady żadnej. Lecz kto by mógł wydołać tylu pięknych zgrai? Przecież nie jestem Turczyn, nie chcę mieć Sarai. I chociaż z jedną w życiu, jak każe testament, muszę moje miłości kończyć przez sakrament. Scena dziewiąta. Fircyk, Podstolina, Świstak. Świstak. Te konie od krakowskich lepsze astrologii. Pański Hektor na wszystkie cztery skacze nogi. Utrzymać go nie można, co wszystko nam wróży, że u nas nie kontenci, że czas do podróży. Fircyk. Jakże, nie chcę, żebym tu bawił. Podstolino. Podstolina. Jedź baś pan. Prędzej. Ze swoją widzicie hrabiną. Bo też i jest co kochać. Albo nie cucunia. Czegoś baś pan u kata stoisz, gdyby trunia. Udawaj, że ją kochasz. Sam się nie poznaję, ani chybi waści. Jakieś poplotłeś tu baje. Mów bać, że ją kochasz. Tu są jakieś plotki. Kto ci to mówił? Jakie podajesz mi środki? Odpowiadaj nie cnoto, albo zaraz łeb tu twój. Pardon, ja też tego użyłem konceptu. Chciałem udać ministra, lecz mam łeb cielęcy. Już się nigdy w intrygi żadne nie wdam więcej. Jakie intrygi? Mów mi jaśniej, poganinie. Ja to wymyśliłem bajkę o hrabinie. Jako? Ty się uważyłeś użyć tego kształtu kłamstwa i pana czernić? A dla Boga gwałtu, pardon, misur, pardon. To tań i mościna, więcej niż nie moja, że skłamałem wina. Chciałem pana podrożyć i tym końcem owe wymyśliłem z hrabiną śluby romansowe. Starościu, daj pokój. Czyż pomsta na taki rodzaj ludzi przystoi? Wej, wej, patrz go, jaki truteń! Cóż to dziwnego, że skłamał czełek podły? Te fatalne pieniądze, zrozumiał mnie zwiodły. I mość dała mi za to, żebym... Cyt! Świstaku. Co ty mówisz?
Nic to, nic. Precz mi stąd, łajdaku. Jakże, czy mam rozsiodłać, czy niech stoją konie? Rozsiodłać. Pójdę wcześniej myśleć o patronie, bo jak o murzynienie w raptu z głowie wlezie, to ja mu nie czas myśleć o jego intrycyzie. Scena 10. Podstolina, Fircyk. Fircyk. Jeden truteń tak czarną miał mnie zmazać plamą? Podstolina. Ale mi brat mój Aryst powiedział to samo. Prawda, mógł mówić Aryst. Nie ma więcej chwili, jakeśmy będąc sobą sam na sam mówili: daruj, że się mniemając mego szczęścia blisko, wspomniałem ciebie przy nim, ukrywszy nazwisko. Ale skąd te pochlebne myśli? Nadto śmiały. Widziałem w twych oczach miłosne zapały. Skromne onych spojrzenia, wraz wzięte jak dane, mniemałem, że znaczyły serce zakochane. I to mi pochlebiało. Ale jak daremnie! Zgadywałem, że kochasz. Teraz wiem, że nie mnie. Wiem, komu raczą sprzyjać te śliczne oczęta. Jest to ktoś nieznajomy. Ach, jeszcze jestem kontenta, że jego przed Klarysą zataiłam imię. Znać za nim, czy ma stronę i wydałaby mnie. Niech się panicz nawzdycha. Miał też dosyć buty. Ten jest jeden na taki sposób bałamuty. Cóż znaczy ta wesołość? Ten lica rumieniec, miły ci w samej wzmiance przyszły oblubieniec? Już też ta moja siostra, prawdziwa kobieta. Po co jej cudze przed kim wyjawiać sekreta? Więc to prawda? Co słyszę? Słyszę to i żyję. Miłości nad piekielne złośliwsza furyje, jadowitrza nad wszystkie afrykańskie gady. Kto cię poznał przez lubość, ja cię znam przez zdrady. Lecz kto ten nieznajomy? Niech tu zaraz stanie. Może mi odjąć życie, ale nie kochanie. Po członkach moich trzeba iść mu do ołtarza i dać ci rękę, którą w krwi mojej unaża. O Boże, Podstolino! Przebóg nieszczęśliwym! Starościu, co robisz? Bądź mniej zapalczywym. Czyż nie ma na to środku? Żadnego. Chyba, że on mnie, albo ja zabiję jego. Owszem, miły ci będzie. On miłym mi będzie? Starościu, porywczym wstrzymaj się zapędzie. Nie te są dusze szlachetnym działania sposoby. Przelać krew za ojczyznę, za swych przodków grody. Przy prawie, przy swobodach, przy królu i w tej mierze. Ale żeby za fraszki? Za lada różnicę? Zabijać się przy kuflu, kartach lub podwice? Żeby lekkie przymówki, mniej warte odcinki, docinki, pojedynki. Zaraz przez barbarzyńskie kończyć pojedynki? Kto tak lekko przyczy, to tak lekka przyczyna. Bardzo się oń boję.
aby sam nie znalazł mało wartym życie swoje. Wyzuj się zatem. Z tego zawziętości ducha, piękne męstwo, nie lubię burdy ani zucha. Nie myślę tak o tobie. Żałość w razie płocha w błąd cię wiodła. Znać serce twoje czule kocha. Chciałam to widzieć, teraz jestem przekonana. Otóż w tym nieznajomym kochałam być pana. Co słyszę, Podstolino? Ty byś mnie kochała?